Ati prasarongni kepalni birman bufuro kaksinai, bufuro mogol mukti ma husinai, bufuro lama kahamti ma himsinai, bufuro ti kaham ma nangsinai, amo haino dole hangkonni longtribili bugasteni trabon sora amsayo. Tabukbo 35 years ni bisi engka mungsa sujug subida rijagia kamio rungno kerei ti kaham nungjangnai kerei hapang phayo hapang thango hapang ni bwkhakti mungsa sepsap mania naini di sini mangplebo ti prasaroni kepalni birman ambirir put jini koktoma. Kunin sini mungkin sari de. Ani sini mungka labino debonma. Engkau paran bung tamo. Parni bungka tarbon sora. Engkau sengto tak fajianu femani nong nu lama asta hamia. Engkau ujaga je kuno kalpa dog bokerei. Engkau bufang rok bai sinorok. Omai ke thanglai su khai matongo bridge khai bufang no. Hingga jengtak bono nayo tam hin mane China aba kisa subida kaham kai dinan bagai jeng China aba no agi je 25-30 bosor akhir tong mani je China aba tabuk jeng bono ba lama kaham kai nayo ba pulungnan bagai ba bridge khainan bagai ahsakai jeng koy nong no. Engkau nong ni obo koi bosor ok kana omai ke lama je hamyang tong Omai mani. je ang mani Chini ne 30 hingte 25-30 dong kana je ahke jeng kaham lama mahmia hake ung tong mani. Engkau norok no lama thik kai rinai rok nei tabuk je sorkar phainai rok borok tabuk je botomano je sorkar tongnai borok norok no lama thik kai rinai ontirok ni kuno kok kajarjak da ba budni sikang norok no singno bud didi lama singno thik kai rinai nongno sing sujug subida rinai omai rok ni kok rok rijak da. Omai hinlai kuno khonamani kiriku ani khunjole tam hin ang buno asuk kaham saya hamibo saya hitui an je simane ang sawo mane Chini to je ungmani aro Chini kamio to jeng joto silai tongo ahking mane hingai jeng khnayako je ahke kam salaimani Chini aro ahke sokpaina hini jeng baispan khnayako mane lama subidang nai bridge ngai kalpa ngai lama main road ngai hini ahke jeng khnayako asungno. Engkau norok osok bosor omai ke je him thongmani ulama hamya himui tongmani nongni birman bialog nya norok tam bialingnya naidi Chini tabuk ahke ngei koto borok kelai tongo accident ngu lama hamya bagai
wati panti hinggai himnani chini kosto ngo kosto nangya diba sorok banani ba nini nodi balnani di koton mang hinggai jeng tampi basna ayang jeng di nar thana nango ngai jeng hota chayang si tong hinggai jeng dugani phano phaika kon ko goi bazani phano je kun din mane bazan phan jeng phaika bazan phaika kai to abisingo bazan phaitani abisingo no wati di tong hanggai wati kotoma khai phai tong hanggai jeng lama kiri bom di thanai ti botok jeng tuino to ngoi thangmiya basi thangmiya ti kutoma hinggai hinggai jeng amno nai tabuk tam hindi je lama baijak amno jeng bis nayo ba je kuno jaga thangmiya abon thangnan bagi jeng tabuk lama nayo hingke te tam bial tong nong kamio chini tam bial abo tak bial to bial tam bial tuini bai kisa osubida abo tabuk ngoi tongo mane dinani hinei program khana ja tabuk jaga point theba lai tongo nukha tini point theba ja ketal tini nunu angbo saimiya ki angbo ta ki kami phayo ngai amti ke tak nu thega ngai ang mas sajak bon mas sajak ani dolta ba tini theba ga bili point hinei ngai ake যখন থেপাকা ngai jeng wansu katam hinei ngsinai tuini bai la tung tai birmana ngla kha hinei wansu kata aba ekta chini kaisa hingke kurang kata hingke bisi bese koi bosorok ngai norok omai ke tuini bialo matong khanorok oma abo to jing ati mane simin abo ahai tam simi abo tak o bosoro si sokui mane tabo omo chalu phanung thuk ingya phan tong thuk tabo to nga hinei asa khayo singbo tak to point to dijang nuk khachung tak angbo binor ni phayo kungsat jagawo sam khayei ngai jing masya borok tam khai chana ba haki na matong ngai agin jora tin yara pini bai problem laman bai problem ngai jing saimiya amti ngko kan gai nai sungnai singbo asuk juga khaimiya bui bai ngai jing nogosi chana nangwi ngai binor thanya kai jing tam khi chana ba tamti ke chai matong tongnai jauta ngai lama hingke tike boron tirok nang tong norok asuk boso ini ngusung tabuk borni hain nodi gana roni kon uruni nodi gana wa kuwa kudo tong chini arni hai bidi besara kosto khayei mak khoi mak khayta hingke tirok ke kaham tabo tui boron kaham amdi kuaro da tui kaham manu asu para kotoma kuwa khotcha akwa wok ti kaham manu phano manu ya phon masi manu na akuya hingke paithago te semung hingke nang hastini lukorok no eba hapang no nang tamoni kok kajanai je nongni u lama norok osik 30-40 bosor ongka norok ni lama ni bial tini bial kabama nong kamyo je bial tongmani hingke obnoti nang hapang no sorkar no tamo kok kajanai ang bono kesana musung tam hinai chini lama je jaga baijak tongmani chini tarbon sorawa hinggai jaga lama kedui lamangnan bagai ba chini biris kedui birisingnan bagai ba kalpadangnan bagai jeng subida osubida tongo thimnan thanani aban jeng kesaru hambai